To aphrangsi kadokave atum aphan tame neli Jiten Phangcho Jiti Presence channel ahin pen kardom pilo, kardom. Puthot neli pini labangso chatai along YouTube kevangthu aputhak alamthe abangke, kedamtang arni, Phre achiklo niphai 9 arni, ilitum akorte Oriver Timung, Chomang Tomar Riding kithi nangkok alamthe aputhaksi neli pini an sitame ning sam un-e lapen ining chekhang un-e si labangso video achatai along ining kekang mate ining kepung lapen isi ning keduk kachepaklangji aphansi neli labangso chatai along vanglo. Lasi ningjeji aphrang neli chinghon akorte Oriver Timung aphan malomso neli alangli karlitang abang aphan chematha thulang. Lasi alangliphan ke tingni un-e, alangli thilot setame, alangli phurkimo ilitum Karbi akhei along pedonang lapen anuttin lapen abangphutin along setame alangli kithilot aphuthak ilitum apharman, khei apharman, longri longpar apharman ajoine apotsi thilot aphi tame chekimo bom nangji pusi neli labangso chatai along pen tame ako alangliphan chekimo pon thulo. Lasi neli la alangli aphuthak alam chekimodet pen aphi neli kaningje damji ke lapu-anlo. Alangli kithi nangkok aphuthak alam abangke alangli Chomang atum, parok atum pen alangli personal jongjong kachelang sele le, alangtum kopine alam kachepho pen le alangli pran kedam kalidet. Alangli Karbi Anglong ahoi adui along le aron ateng pen chelong nangji lapen parok Chomang atum pen Karbi Anglong le ichet ta nangpe-en longle pu labangso kachesong ajoine si ilitum khei apharman, longri apharman, longpar apharman si alangli apran chipi nangkoklo. Alangli jongsi khei longri longpat ahoi adui jongsi chinghonhe pusonte halatum arideng pen thi nangkok na pu akaphere pensi alangli chesongsedetji. Lapen alangli labangso akachesong amo setame alangli heloving pen achar pensi hangpangtardunsi alangli apran chepajokji. Setame alangli chesongdut cheprindut, longri longpat nangpa-enjam longle lapen nangpacherai longle pu akachesong ajoine si alangli kithi nang. Alangli kithi nang abangke ilitum kadokave Karbi Anglong hem ejangre keduk kelak ilitum apharman si alangli ke longri longpat ajoine si alangli apran dam nanglo. Laso apotsi ining ingsamse lapen ining keduk pini anta prai un-e. Lasi hadak Tapat along kedo a-Karbi atum, alanglitum tame ko-an lang, alanglitum aduk kedo. Labangso longle alam ke aputhak ke non chot lapu kali, lake lam kimi kalilo. Kedamtang arni abatai batai, aphong aphong, aphurun aphurun setame labangso parok Chomang atum pen labangso adui ahoi longle aputhak alanglitum kache-endun, kachethidun, Karbi Anglong alongle alangtum kecheraikomdun. Kopa-an alangtum amek kejang, alangtum ahuk ave, kecho kejun, keklem kedam, kaike tame ok chungpran pensi dolo. Si kedamtang Phre niphai 9 arni abangke alanglitum hadak Tapat along kedo a-Karbi atum abangke parok Chomang atum arideng pen thi nangkok lapu-an angdeng ta nanglelo. Lasi labangso akithi bang arideng pen ahoi adui longri longpat apharman labangso ajoine pen kithi jokloji aphan, kesung jokloji aphan kedamtang abatai batai tame pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari Tuliram Ronghang atum aphan tame alangtum memorandum ta alangtum pilo, lapen social media pen tame choningrilo, lapen alangtum akesung keboi alam chethanlo. Seta alangli mekjanglot, alangli thurdunde, alangli chingkidunde, alangli kepangkreve lapen adui ahoi kacheraikom thekthe ajoine pini ilitum akorte Oriver Timung ke alangli apran dam nangkoklo. Apotsi ning dukpik lapen ning oipik anlo pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum aphan. Haladak Amreng constituency along alangli MAC Rina Terangpi alangli sitame labangso alongle aputhak mate alangtum la ahoi adoi along alanglitum sitame chinilo. Labangso alongle ahoi adoi abangke kacherai nangji akenangsot lapen kapejokdunji akenangsot puke. Sitame alangli pen ajok sitame hadak kamathadun krang pen ajoksi lason nangkemanlo. Alangli mathadun krang pu non neli labangso achatai along pen alangliphan kejongdam lapen kipudam abangke lahelo. Haladak Tapat along kedo a-Karbi atum aphan, ingjir atum aphan, korte atum aphan, KSA klembangphu atum aphan neli kedamtang arni birta enlaplo. Lapen chingkilaplo, arjulaplo. MAC Rina Terangpi alangli sitame labangso alongle aputhak abatai batai nanglitum kachesong ahut kopi kopuson asai angdengsi nang-arjapdunlo ma, nangchingkidunlo ma, nangrapdunlo ma, nangchingvaipilo ma, nangpachunpi pelang ma, jo labangso alam aputhak neli kedamtang arni sitame neli voice record pen tame neli chingkilo. Si halatum ahavar amonit atum, alanglitum hadak kedo akorte ingjir atum ke ahok nangthandaklo, alangli kacherapdun thangnat ta ave. Sitame alangliphan ke non MAC kapahai ke halabangso arat tame cherap chetodunlo pusi alanglitum nangchethandunlo. Lapen alangliphan abatai batai pahailo. Sorkar kachari along alangli ta jongsi inut ajakong pidunlo pulangte alangtum kejok vandoji mini pon ning kethe. Sitame pini an sitame alangliphan ning thenak. Non ke alangliphan ning kethe alar ke aning keduk, kithi, kejang, areng ahu keso, lasonsi kephonang. Ahoi adui pini an sitame cherai long pameme, kecho kejun, ning kangsam kave, keklem kedam kaita kaphere okchun pran pensi hadak kephonanglo. MLA abang sitame alangli Teron asangho sitame alangli kedamtang kachechak lapen vote kerek ahut alangli jakong ke-en-e ke labangso alongle adoi ahoi ahokpet pen netum klempo pu alangli kachechak. Bonta non kehaidet apor abangke alangli akehai Teron asangho sitame, MLA sitame alangli pini thangnat ta klemdunde. Keklemdunde ajok ajoinesi patumi dik Preni Pfizer kebarni ke ilitum akorte Oriver Timung ke alangli apran kedamlo lapen ongdung atum areng keso phere meme ilitum WhatsApp along lapen social media along, Facebook along tame amek phere meme ilitum theklonglo. Ning dukpik lapen condemn lo nanglitum la Team Karbi Anglong atum adoi ahoi kacherai komdun thekthe. Pini Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang alangli mei meeting along ningjelo. Kaprek kaprek atum Team Karbi Anglong atum aphan nangkasorsar thap lapen nangkebok thap adui ahoi ajoine pensi latum ke party ale kechepathe pu kaprek kaprek asong atum aphan alangli rat angno arboklo. Alangli chipulo je Tuliram Ronghang dotik ke Karbi Anglong alongle ke angtan bang akhei aphan keche kebe atum aphan kechojeng bat jirta ichet ta neli pacherai longle pusi alangli media along kaike tame mei meeting along tame ningje. Neli la CEM Tuliram Ronghang dotik ke Karbi Anglong alongle ahoi adui lapen longri longpat kaike sitame bang keche kebe atum aphan abangke nangpacherai longle pu kaningje ke pachobai tanglo. Lasi labangso pachobai tanglo pu alam abangke kedamtang arni ilitum theklong daklo. Haladak raikom saiki atum hadak camp dolo. Sitame hadak rong arat atum nangthanlo, neli ta voice record pen ta labangso alam aputhak arjulo. Lasi halatum abangke kiputho abangke lake Karbi Anglong alongle kali, lake Meghalaya alongle lo. Lapen nangtum ladak ke chesong duri non, bangsok nangparon nang pusi haladak kedo Tapat kedo a-Karbi atum aphansi plung thorong, ingchek thorong. Halatum angno si, halatum chomang atum areng kepaso aduk kanghoi sitame alangtum langdun prong pusi abirta longlo, lapen kahumri dum atum an tame labangso abirta abangke ahok pensi longlo. Lalo pulote la kedamtang Tuliram Ronghang kaningje abangke pachobailo je Karbi Anglong alongle ichet ta bang keche kebe atum aphan ke pacherai longle pu alangli kaningje abangke lake pachobailo. Lapen give and take policy along abangke je Meghalaya lo anat abangke Karbi alongle abangke la ichet ta pakon longle pu alangli kaningje ke lake pachobailo. Lasi non ke pakon longle kalilo, kedamtang Meghalaya a minister lapen dak Himanta Sarma atum alangtum ridak kachipi ahut, alangtum agreement kachetok ahut, give and take policy pu alanglitum kachetok ahut, la Karbi alongle abangsi Meghalaya asor aphan ke alanglitum hodai tanglo pusi kedamtang arni abang aron thama lapen alam ke abang ke klardaklo. Jongsi Karbi Anglong alongle lang Meghalaya asor aphan pipelang pu asonte, haladak raikom asaiki atum masap nata chomang a police army atum lapen chomang atum aphan apor pipedetji. Lapen halatum aphan chesongdunji lapen pu Karbi Anglong alongle asap nata latum hadak Tapat along kedo Karbi atum aphan ta rai pameji. Lapen halatum rat pen thurpaksi hala chomang atum aphan ta chesongdunji. Setame non abang ke kalidet apotsi, power avedet apotsi, Karbi Anglong alongle kalilo ke Meghalaya parlo tanglo, hala give and take policy pu ahutsi labangso alongle ke Meghalaya pitanglo puke arnisi klangdak alamthe abang ke pima hala raikom asaiki atum ta langdun pronglo. Lapen halatum chomang atum a police army pen halatum ladak kevang plut nangke ketekdut abang ke halatum a power dokoklo. Lasi ladak ke Karbi Anglong arat atum ke chinidak nangpo. Tuliram Ronghang jonghi le ahoi adui ne in keche kebe atum aphan echet alongle pipe lapen longle choyorji, netum ke longle phangnune lapen keche kebe atum aphan pipe adui ahoi ta echet ta nangpakon longle pule social media along jonghi ningje setame kedamtang arni ke chinidaklo. Lapen non labangso alam phodet setame alangli kedamde neli birta enlo. Rina Terangpi abang alangli adap isi ne malomso ne dam. Lapen la akehai MLA Teron Asangho, alangli haladak lamchak chichak damlo je election haidetlo pongte labangso alongle aputhak abang ke neli pa-clear lapu nelitum pusi kepu. Tangte hai tang-etlo bonte, kedamtang ta hai tang-etlo. Kopi pusi clear thekthedetlo. Ako non kevangjilang ta clear chelang pute alanglitum pachobailo. Kepachobai binong lake Karbi arat atum matha nangpo. Lasi alanglitum kopi pusi labangso aputhak chesongdun haihedet lapen arjapdun haihedet lapen ningjedun haihedet ma pulo tangte, alangtum chepajok ran ma pini Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang ta kopi pusi halabangso alongle along labangso ahoi adui kopi pusi karjapdun haihedet ma pulote, alangtum lahai along Karbi Anglong alongle aphelang anamsi pini alangli hem rit chikimlo pusi arbokdet pu neli. Lapen alangli aning hang aling keklem tap keklem phru, majoining ke-enthap, lapen party methang ale kachepathe, lapen alanglitum akaprek kaprek atum aphan alangli long kepado-etji aphan tangka pen kenam, lapen akaprek kaprek alangli meeting thetan thetan akaprek kaprek kebi setame lahai tangka lo pini thekdaklo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum an tame neli labangso chatai along pen kepachiniji abang ke ilitum batai ko-ansi labangso monit aphan ludun nanglang ma, alam kroi nanglang ma, nangpachobai alam ilitum kroi nanglang ma, batai ko-an ilitum kekroidun unji. Non ke klangdaklo. Lake ilitum aphan klardak alamlo. Lapen kedamtang tame chomang atum haladak isi adui ahoi along isi pillar nangke-e. Laso aputhak ta neli arjulo. Lasi non pu-an setame halabangso ahoi adui along pillar nangkaphalangno, labangso aputhak abang ke kedamtang KSA atum ta humri damlo, lapen labangso alam oppose lo, lasi rat aphan ning kepangsam, inut banghini Team Karbi Anglong atum damsi bali isi hini, arlong isi hini thokdam chom. Setame, pini an setame, halatum pulo tongsekot keklem thekthe, tongsekot alam kali pusi social media along la Team Karbi Anglong atum lapen hadak MAC lapen MLA lapen MP atum lapen CEM atum anta lasonsi haladak chipu. Lasi media atum arjupo, haladak ahoi adui along labangso border along-e labangso aputhak pini chomang atum nangpahengno dak, nanglitum halabangso aputhak kopi asai angdengsi klemponpo pu arjupo. Nelitum thik-etlo ke, nelitum nong-e som nangpo ke, nelitum non amat asai do-o pusi tong nangmon-edetlo, non amatsi nelitum klemdetpo pu. Ta pini ningkan an kechokpo, kedamtang arni labangso alam arjulo. Pini anta klemdamde, laso bali thokomchom, arlong thokomchom si pini anta do. Kopi apotsi klem haihedetlo? Labangso ta klardaklo dak abangke. Lake Karbi Anglong alongle kalilo. Lake Meghalaya chomang atumsi labangso ahoi adoi kenangkeprilo. Apotsi latum aphan paklem longle, klem haihedetlo. Lasi ini hadharon Karbi atum aphan kepachobai aphansi, ilitum Karbi Anglong hiyan atum aphan, la CEM, EM atum, MP, MLA atum kepachobai aphansi, alangtum labangso party ali ke kachepatheji aphansi amek nangpalu akamsi pini anta nangklembomlo Karbi arat atum aphan. Halabangso alongle aputhak pini anta me ahokpet labangso adui ahoi alongle pakeng dam thekthe. Kopi apotlo ma pulote alanglitum lake rat atum aphan kethan haihe jonglo. Lake Meghalaya parlo pontanglo puke chinidaklo. Lasi parlo pontanglo apotsi latum hala an angthi nangkethe-i lapen halatum ta methang alongle pu chechinilo ra apotsi halatum ta me nangkesan arelo, nangkachedan arelo, ladaksi chinidak nangpo Karbi Anglong atum. Lasi pini labangso adui ahoi alongle aputhak, pini social organization atum pen chenglok lapen hamphang asong do-an KSA, hamphang asong do-an sitame halabangso alongle abatai batai chesong damlo. Sitame labangso alongle pini anta ahoi adui keng un-e lapen pakeng thekthe. Kopi apotlo ma pulote lake KSA hamphang asong chesonglo sitame, Tapar asor ta chesonglo tema. Sitame kopi apotsi pini anta labangso alongle ahoi adui abangke pini anta bang nangkepetbom mate bang angthi nangkachepathe longret ma, ba bang nangkepet longret ma lake ilitum dak chinidaklo. Lake Team Karbi Anglong atum keklemkle apotlo. Non state government as BJP lo mati. Lapen dak Karbi Anglong ta son thaklo, central ta son thaklo. Si alanglitum sorkar atum, alangtum la Team Karbi Anglong lapen dak state government non Himanta Sarma, CEM Tuliram Ronghang. Alangtum chingki kidet apotlo. Alangtum kechingki mara thai avelo. Alanglitum kopilo choyor-etlo pu dak ke nonke chinidak. Apotsi chingki mathai avelo ta Karbi Anglong along abangke ilitum aphan lake non itum chingkibomlo. Mo kevangji lang achiklo, mo kevangji lang election date, mo kevangji lang arni pubomsi pini anta nangchingki pipedetsi pini ilitum hadak Tapar along kedo ilitum akorte Orivel Timung ke alangli ahoi adui ajoine rong aso atumsi thi nangkoklo. Pini khei aphan kachesong atum, pini alanglitum aphan rat kepahaitang atum, alangtumsi longle apharman, longpat apharman ke alangtum avi aphi kebu nangji, lapu-an si rat atum aphan kachepaklang nangji. Sitame pini ke ini homoino atum, pini rong aso khitiyok atumsi pini khei longri longpat ajoine, ahoi adui ajoine apran kedam nang, apran kachipi nang. Pini keduk kelak heme jangre, pini Karbi Anglong nangli lapen neliphan, ilitum akedo apirthe alongle Karbi Anglong alongle apharman alangli apran dam nang. Lasi alangliphan ke phurkimo along ilitum ke kaike tame tingni pon nangne lapen alangliphan ke phurkimo along bikok nangji. Kopi apotlo ma pulote lake alangli methang jongjong pen kachelangselet chomang parok atum, parok chomang atum pen le alangli apran kedam kali. Ahoi adui kacharaikom ajoine si kithi apotsi lake Karbi Anglong arat apharman si, Karbi Anglong arat khei apharman, longle apharman si alangli kithi apotsi alangliphan ke tingni un-e lapen peprai nangne. Ako neli keputhuji abang ke lalo. MP ta phurun hini lo. Setame pini anta Karbi Anglong aphan ahokpet, pini longle phelang adui ahoi setame dak Kaziranga pen chenglok lapen hadak Nagaland border punon, lapen non kedamtang Meghalaya border punon, ilitum non pusitame ahokpet pen Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang nahok ta longle ahoi adui ahokpet pen pakeng kepinlang. Pakeng jali kejorlok pule puda ta choklo. Kejorloklo. Laso apotsi alangli jongsi klem thekthelo pulote, nangli la CEM anghoi pen, nanglitum MP anghoi pen, lapen MLA anghoi pen, nanglitum CEM EM anghoi pen, kadokave ta che-o lamoi. Nanglitum thekthelo. Nanglitum kedobom pen pulote, nanglitum Karbi akhei aphan pavir kangpo, lapen longle phelang ta nanglitum pangbo-etpo. Kethek atum paklem nang. Lapen laso ahomoisa abatai batai ta dolo, setame kithi kejang abang ta dolo. Lasi neli laso achatai along pen kepuji ke, pini Team Karbi Anglong, CEM Tuliram Ronghang atum, MP, MLA atum, MEC atum, alangtum kam klempo lasonlo, mane abang jongsi bang akhei pen apran damlo pulote tangka thondampo. 5 lakh punon, 6 lakh punon, 7 lakh punon, 1 lakh punon, 2 lakh punon. Lasonsi tangka thondampo. Dukle moi dei. Nanglitum kereng et aporiar aphan, komane aphan voreng avarsai pimeme doma? Lason arjupo, voreng avarsai isi bak nangpipo pupo, laso kapachonghongji pupo, piji ne pipe ne, thangta chinine sitame pipo pupo, sakuri pipo pupo, padukklippo. Pangsam chot, pangsam chot, pangsampo, pangsam hekpo. Hala ke ase hamphang asong kehangkong, hala ke ase hamphang asong kepudun taho, amuka hamane abang kejongdun taho, alam anu ta chevarvelo. Hala ke aso aporiar aphan poisa 1 lakh 2 lakh pi-ampo, labangso case abang ke ahok a-justice ke pipelo. Tangka pen nampo, tangka pi-ampo, pangsamri. Kopine chakdampo, pangsamri. Pangsamri, pangsamri puloksi non abang ke damtang anta lasonsi ilitum manlo. Lapen hala kithilot kejanglot aporiar aphan ta komane aphan sakuri pimeme, sakuri kipi lata mesenlo. Si labangso asakuri mate laso tangka 1 lakh, 2 lakh, 5 lakh, 7 lakh lason pi-ampo, a-case abang pangsamripo, ahok a-justice abang ke longledet titi. Lapen halabangso adui ahoi longle punon, mate khei ajut angbong akevir abangphu abangphi punon, ha aphi abang ke ako ansosi si nangbatbom titi. Anke halason a-case le do sitame tangka pipo, pangsamri titi. Kedamtang anta lasonlo. Lapen puthupo, komane abang opuspo, komane abang jong-unpo, komane asong pen ajok pudunpo. Anke lahai alam ke nangno chevari noi. Ne CEM Tuliram Ronghang dote ke Karbi Anglong adui ahoi ke madu aphanta chuyeng bajir ta longle pipe, pacherai longle. Lahai ke neliphan, nelitum aphan lam karbok thap, halabang party ale vote kechohangji aphanlo pu. Lasonsi social media along, lapen mei meeting along thanpo. Nangtum klemnon, halahai nangno chevari non, Orunodoi le ennon, nangtum self help group le pachepangtangnon, la-an apoisa longji, hai don pen 5,000 pipo, hai don pen 3,000 pipo, ne non thu ke Orunodoi poisa batpo, lasonsi rat atum aphan baipo, pini Karbi Anglong atum ta ludundet titi. Pini rong aso atum ta ludundet titi. Lasi laso abang ke rong aso atum ta, rong arat atum ta lake chokche. Ilitum Orunodoi kepathe pen apot, ilitum self help group pen apot, loan kepi pen apot, lele, longlele atangka tame, thengpi arong ke-e pen 10,000 puji, 5,000 adon tin aphan, khitiyok aphan piji puji, lahai apoisa pini longpetpe, lapen long ta ilitum pilo, khei angbong ke ilitum akevir dokok. Pini ilitum longle phelang ajoine, ahoi adui ajoine kedamtang ilitum akorte oriver asong athak kithi. Kopi alelo, non labangso homoisa phodet pini Team Karbi Anglong atum hadak karjapdun kluk doma? Pini haladak kachesongdun doma? Kachingrai lok latum kachepajok lok. Pini arjapdun haihe. Hala pillar ta edam haihe. Lapen lake ahok alamlo, alanglitum longle adui ahoi ke bang aphan pipe pule puji, batai pharo le ningje ta ilitum kroi nangnelo lake. Lake pi-etlo apotsi chesong nangpo, lapen alanglitum adai pache-en nangpo. Lasi Tuliram Ronghang nangchechini non, nangli rat ajakong kelongtang abanglo, nangli non anta nangli ahok kangsai kelongji aphan nangli chingki thekthe. Nangli social media along condemn lo kepathe atum aphan pu, lake puchot ke nangli mahang kachingmur alam chot lake. Lasi nangliphan direct nangpulo, nangli henlo dak Karbi Anglong ke council kechari det longri ahemphu ke non amat ke nangli henlo. Lasi nangli rat nangli datlo, nangli rat nangli dat lapen nangli solo. Lasi nangli so aphan la Oriar Timung bang parok chomang atum nangthengpi bop, nangpathi pilot anta nangli pini state government Assam sorkar atum aphan lapen Meghalaya kedo asorkar atum aphan nanglitum nangli chingki thekthe lapen nangli ning chepathi thekthe lapen nangli chesong thekthe. Lasi kedamtang arni, Phre niphai sirkep arni, Oriver Timung alangli pran kedam bup ajoine ke pini anta ning ingsamse lapen Neli ning ke-oi lapen ning kekang pini anta jutjedet lang apotsi neli labangso pini alangli kithi alam aputhak, alangli apran kedam bup, apran kedam nangkok aputhak neli ning samse si neli labangso achatai along vanglo. Lasi non kevangjilang abangke KSA hamphang asong lapen social organization lapen pini Karbi Anglong DC atum do, IAS officer atum do, doctor engineer atum do, lapen pini thekser thekser angtan kechongdat atum a-Karbi atum anta dopiklang, lapen pini student atum ta dopiklo. Lasi ilitum lo le charli sita longle phelang voreng varsai le do setame longle phelang jongsi nangkonbom pulote itum akhei ke avedetpo apotsi ilitum non kedobom la BJP, Team Karbi Anglong MP lapen MLA lapen MAC lapen CEM, EM atum aphan pini abangthu ke ilitum alam ithe ta kroi ingtungtelo lapen kroi athai avelo, kachobai an ke nonke damtangsi klangdaklo. Apotsi non Team Karbi Anglong atum nanglitum nangli dai thetanglo, nanglitum non sodak jongsi ahokpet pen adui ahoi cheraikom thekthelang, la-anta monit apran dam bup sita pini anta nangtum ingsamri. Abatai batai rat aphan kechak, election abatai kevangji aphan chakbom pusitame ilitum nangkroikrelo lapen rat atum ta ilitum kadokave ta kroi nangne. Lale chini pamenoi.